bawb! Mae gen i ffrind newydd. Hoffech chi gwrdd â hi? O! O! Dere ymlaen. Dere i weud helo. O! Mae hi chydig bach yn swil. Dere. Ie, 'na ti. Meg yw hon. Dwed helo, Meg. O, treni. I ni gyd yn tymlo'n swil weithiau, yndyn ni? Mae gen i syniad. Hoffet ti glywed stori, Meg? O, stori yw hon am rywun oedd yn swil fel ti ac yn hoff o adrodd stori fel fi. Hoffech chi ei chlywed hi hefyd? O, gwych! Dwi'n caru dweud stori. Roedd Carys Kangaroo wrth ei bodd yn chwarae gyda'i theganau. Chwarae te parti. Chwarae pêl. Ac adrodd straeon. Bob dydd, byddai'n rhoi ei theganau mewn rhes ac yn galw, Amser stori! Ac roedd Carys yn un dda am ddweud straeon. Straeon antur, straeon digri a straeon am anifeiliaid. Rwyt ti'n hoffi storis am anifeiliaid yn dwyt ti, Meg? Weithiau, byddai Mam a Dad yn clustfeinio'r stori â Carys. Ei hoff stori oedd yr un am Hywel yr hyeina hapus. Math o gi gwyllt sy'n byw mewn llefydd poeth fel Affrica yw hyeina. Oedd, roedd Carys yn hapus ei byd gatre gyda'i theganau a Mam a Dad. Ond, un diwrnod, Daeth Mam yn ôl o'r dre gyda bag newydd sbon i Carys. Bag ysgol oedd e. Ti'n dechrau'r ysgol wythnos nesa, medda Mam, a bydd angen i ti gael bag. Ond doedd Carys ddim eisiau mynd i'r ysgol. Roedd hi eisiau aros gatre gyda'i theganau. O, oes rhaid fi fynd? holodd yn betrusgar. Mae'r ysgol yn hwyl, atebodd Mam. Ti'n siŵr o fwynhau! Bob dydd, byddai Mam yn rhoi croes ar y calendr i ddangos faint o ddyddiau oedd ar ôl cyn i'r ysgol ddechrau. Doedd Carys ddim yn hapus. Sylwodd Dad ei bod yn edrych yn ben isel. O, ti'n gwybod beth, meddai. Dwi'n ffansïo clywed stori Hywel yr Hyena Hapus. Wnei di ei hadrodd hi wrtha i? Roedd Carys wedi synnu. Doedd hi ddim yn gwybod bod Dad yn gwrando ar ei straeon hi. Hy, ie, o'r gore, meddai, a dechreuodd. Roedd Hywel yr Hyena Hapus wrth ei fodd yn adrodd straeon digri. Bob tro roedd un o'i ffrindiau'n drist, byddai Hywel yn adrodd stori neu'n canu cân ddigri i godi eu calonnau. Un diwrnod, sylwodd Morris Mwnci fod Hywel ei hun yn edrych yn drist. Felly, penderfynodd Morris a'i ffrindiau sgrifennu cân i Hywel i ddangos ffrind mor arbennig oedd e. Mae'n ffrind i fi, ac yn ffrind i ti, yn ffrind i bawb yn ein pentre ni. Mae'n caru ei holl ffrindiau, mae ganddo galon fawr. Yn wir mae calon Hywel mor fawr â chalon cawr! Rah! Y diwedd! Ac ar ôl adrodd ei stori, roedd Carys yn teimlo'n llawer hapusach. Ond buan iawn y daeth diwrnod cynta'r ysgol. Tyrd, Carys, amser dal y bws ysgol! galwodd Mam. O, ond mae gen i boen yn fy mol, cwynodd Carys. O, nerfus wyt ti bach, medde Dad. Dere nawr. O, druan a Carys. Dw i'n cael poen yn fy mola pan dw i'n nerfus hefyd. Wyt ti, Meg? Cerddodd Carys yn araf ac yn drist at y safle bws. Roedd criw o blant ysgol yno'n barod. Beth yw dy enw di? holodd un. Ond roedd Carys yn rhy swil i ateb. Mae'n anodd siarad gyda phobl newydd weithiau, on'd yw i? Yr eiliad honno, cyrhaeddodd negesydd o'r cwmni bws. Bydd y bws awr yn hwyr heddi, mae ganddo deiar fflat. Awr? Cwynodd pawb. Beth roedden nhw'n mynd i wneud am awr? O, wi'n gwybod, medde Dad. Beth am i ti adrodd stori Hywel yr Hyena Hapus, Carys? Dw i'n siŵr bydde pawb yn ei mwynhau. Ond ysgwyd ei phen wnaeth Carys. Roedd hi'n rhy swil. O'r gore, mi wna i te, medde Dad. Roedd 'na hyena hapus o'r enw Henry. Henry? Nage Henry oedd enw'r hyena, efe? O, ti 'di, ti 'di neud camgymeriad, Dad, medde Carys. O, na fi adrodd y stori. A dyna wnaeth hi, gyda phawb yn gwrando'n astud. Roedd Carys bron â gorffen y stori pan gyrhaeddodd y bws. Aeth pawb arno gan alw ar Carys, O, dere mlan, ni eisiau clywed diwedd y stori! Ac i mewn i'r bws â hi. Roedd Carys mor brysur yn adrodd y stori. Roedd hi wedi anghofio'r cwbl am fod yn swil. Joiodd Carys mas draw yn yr ysgol, ac ar ddiwedd y dydd, daeth oddi ar y bws yn gyffro i gyd. Roedd hi wedi cael seren binc am ei stori. O, dwi'n methu aros i fynd ar y bws i'r ysgol fory, meddai'n llon. Hwre i Carys! Mae'n hwyl mynd ar y bws gyda'ch ffrindiau, on'd yw e? Mae gen i gân am fynd ar y bws. Hoffet ti ei chlywed hi? Ho! Hoffech chi ei chlywed hi hefyd? Un, dau, tri, dyma hi! Mae'r olwynion ar y bws yn troi a throi, troi a throi, troi a throi. Mae'r olwynion ar y bws yn troi a throi trwy y dydd. Mae'r corn ar y bws yn mynd bîp, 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 bîp. Mae'r corn ar y bws yn mynd bîp, bîp, bîp trwy y dydd. Mae'r weipers ar y bws yn mynd swish, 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 swish. Mae'r weipers ar y bws yn mynd swish, swish, swish trwy y dydd. Mae pawb ar y bws yn mynd lan a lawr, lan a lawr, lan a lawr. Mae pawb ar y bws yn mynd lan a lawr trwy y dydd. Mae pawb ar y bws yn dweud hwyl fawr nawr, hwyl fawr nawr, hwyl fawr nawr. Mae pawb ar y bws yn dweud hwyl fawr nawr trwy y dydd. O, wel am hwyl! Nes di fwynhau, Meg? O, dwi'n caru canu, a dwi'n caru adrodd stori. Tan tro nesa, ta-ra!